Hola gente, vamos a hacer muffins de arándanos. Vamos a agarrar un pote de yogur, cualquier yogur, y lo van a usar ese pote como medida. Van a medir medio pote de aceite, un pote de azúcar y después le vamos a agregar un huevo y le vamos a poner el jugo y la ralladura de un limón. Lo vamos a colar para que no se nos caigan las semillas y después le vamos a agregar 3 potes de harina leudante. Si no tienen leudante le pueden poner harina 4 ceros con polvo de hornear. Y después le vamos a poner un puñado o 2 de arándanos, lo vamos a mezclar todo y lo vamos a poner en un molde. Yo hice 12 muffins y una torta chiquita. Lo ponen en el horno moderado, más o menos unos 20 minutos y ya está listo. Yo les polvoreé la tortita con un poco de azúcar impalpable y si no así solo son riquísimos. Espero que les guste, chao.